hari aho umuntu aba mu kibazo ntanamenye n'umunsi cahereye. Haleluya. None baza ko biba vyagenze gute? Niyo Mana ni nyene iriko iravuga ngo bizokamangana ubirondera ubibura uvuga uti mbega ya ngwara yakize gute, mbega bakunzi bahora CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira reka dusenge. Mana y'amahoro, ndifatanya n'ivyaremwe byose biriko biragushima muri kino gitondo. Mwijuru bariko bararirimba bavuga ko wera, no mwisi turiko turatazera tuvuga ko uri Imana ikomeye, Imana ihambaye, Imana igira neza, umuvyeyi wa twese, umuremyi w'abantu n'ibintu, ushoboye vyose atana kimwe kumunanira. Turagutazera kandi turaguhimbaza ko nico twaremewe. Mwami Imana n'inyodirizi ko ziraririmba zivuga ubukuru bwawe, zivuga ineza yawe. Eka ivyaremwe byose Mwami Imana birakumvira kandi birakubaha ko atana kimwe kitumva ijwi ryawe. Mwami Imana natwe nk'abana waremye mu ishusho ryawe, reka tugushime, tugushimagize, tugushire hejuru kuko watugiriye neza, watugize Mwami abo kuganzanya nawe ivyo waremye byose mwisi. Reka umwana w'umuntu agira ivyizigiro kandi agira inyota yo kugukunda no kugukorera kuko watugiriye neza, tugira ibiremwa bikomeye. Mana ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndavyizeye ko vyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ko uwizeye wese akaba afise n'isezerano Imana igiye kurishitsa. Haleluya. Niba ufise isezerano kandi ukaba uvyizeye, Imana nta kintu kimwe kizobuza kurishitsa. Haleluya. Abantu nitwe tuva mu masezerano ariko Imana yo ntiyavamo. Haleluya. Iri nyuma y'ijambo ryayo. Reka dusome muri Yesaya igice ca 41, turasoma kuva ku murongo w'8 dushikane ku murongo wa 20. Haravuga ngo, ariko weho Isirayeli musavyi wanje, Yakobo uwo natoranije, ruvyaro rwa Aburahamu umukunzi wanje, wewe uwo natoye, nkagukura ku mpera z'isi, nkaguhamagara ngo uve ku mfuruka zayo, nkakubwira nti uri umusavyi wanje, naragutoranije sinagutaye. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebure kuko ndi Imana yawe, nzogukomeza, nzogutabara, mbere nzokuramira n'ukuboko kw'iburyo kukugororoka kwanje. Ehe, abagushavuriye bose bazotetegwa bamaramare, abagutonganya bazocika ibusa baranduke. Abaguhaririza uzobarondera ubabure, kandi abakugwanya bazocika ubusa bakamangane. Kuko jewe Uhoraho Imana yawe nzogufata ukuboko kw'iburyo, nkubwire nti ntutinye, ndagutabara. Ntutinye musiba wa Yakobo, namwe nkehwa z'Abisirayeli, nzogutabara, niko Uhoraho avuze. Kandi uwera wa Isirayeli we ni mucunguzi wawe. Raba nzoguhindura igisekuzo gishasha gikarishe gifise amenyo. Uzohuragura imisozi uyinoze, uzohindura uturambi nk'umuguruka, uzobigosora umuyaga ubitumure, agashururu kabishwiragize. Nawe uzohimbagwa n'Uhoraho, wirate uwera wa Isirayeli. Impazwa n'abakene barondera amazi bakayabura, ururimi rwabo rukagwa umwumwa. Jewe Uhoraho nzobishura, jewe Imana ya Isirayeli sinzobaheba. Nzotuma inzuzi zidudubiza ku mpinga z'imisozi, n'uruharabuga n'amasoko hagati mu mwonga. Ubugaragwa nzobuhindura ikidengeri cy'amazi, n'igihugu cumye nzogihindura imbizi z'amazi. Mu bugaragwa nzohatera ibiti by'amasederi, ivy'iminyinya, ivy'imihadasi n'ivya elayo. Kandi mu gahinga nzohashira ibiti by'akajwari, ivy'imitidari n'ivy'imi
bitera ishuri bikurane kugira ngo barabe bamenye bitegereze batahurire hamwe yuko ukuboko kuhoraho ariko gukoze ivyo kandi ko uwera wa Isirayeli ari we yabiremye. Amen. Haleluya. Urumva yuko Imana iguma iri kuratanga isezerano ku bagororotsi bayo, iguma iri kwirabahumuriza, iguma iri kwirababwira ngo ntibatinye. Haleluya. Iryo jambo nawe uryumve muntu w'Imana. Haleluya. Iryo jambo nawe uryumve ni ryawe ni ryanje. Haleluya. Imana iri kwirahumuriza umugororotsi wayo uyubaha. Haleluya. Uyubahisha umutima we, akayubahisha ubutunzi bwe, akayubahisha umva ivyiwe vyose. Haleluya. Umutima, ubwenge n'ubugingo n'ivyiwe vyose uyu Imana iri kwiramuvugako. Haleluya. Ni kenshi umugororotsi yiyumvira ati mbega by'ukuri je Imana turi kumwe, mbega iranyumva, mbega irambona. Nagira nkubwire ngo irakubona kandi irakumva. Haleluya. Kandi isezerano yagusezeraniye wewe ntirishobora guhinduka, irariteramira inyuma yaryo kugira ngo irigushitseko. Ngaha aya mwumvise ku murongo w'8 ngo ariko weho Isirayeli musavyi wanje, Yakobo uwo natoranije. Urumva ruvyaro rwa Aburahamu umukunzi wanje. Urumva Imana ngene ikunda umuntu ayubaha. Haleluya. Nukuri ukabura umukunzi w'Imana, ukabura umugororotsi, ukwiye gucika intege, ukwiye kwiheba, ukwiye kwihebura. Ntera n'intege n'ubundi muntu wese yari yarabinabivuye wakumva umengo Imana ntishoboye, Imana yaramuhebye, Imana yaramuvuye. Umva garuka. Haleluya. Haleluya. Nawe wandikwe mu gitigiri cy'abagororotsi, nawe Imana ikubone nk'inkora mutima yayo. Haleluya. Ufise isezerano. Haleluya. Ngo wewe uwo natoye. Urumva Imana niyo yagutoye, Imana niyo yantoye. Haleluya. Cyabo y'Imana revuga ko atari twebwe twatoranije umwami, si twebwe ariko niwe yadutoranije adukura kure. Iyo twari dusabagiriye nk'intama zitagira umwungere aratuzana. Haleluya. Aradutoranya tugirira neza. Ngo nkagukura ku mpera z'isi. Iyumvira aho yagukuye, ibuka ivyaha wagenderamo, ibuka umuryango wavutsemo, ibuka vya bindi byose wakoze. Ariko uyu munsi Imana ikaba yarabitaye umugobo wo kwibagirana, ikakwita umukunzi wayo, ikakwita inkora mutima yayo. Haleluya. Nihe itogukura, nigiki itogukorera, kuko umugambi wayo ari wo kukugirira neza. Haleluya. Haleluya. Ngo yagukuye ku mpera y'isi, nkaguhamagara ngo uve ku mfuruka zayo, nkakubwira nti uri umusavyi wanje. Haleluya. Haleluya. Yagukuye hahandi kure mu vyaha, iragukura irakuzana, ikubwira ngo ngwene mutoni wanje, ngwene musavyi wanje nakugirire neza. Haleluya. Yizere, ukomere. Haleluya. Uri umusavyi wanje, naragutoranije, sinagutaye, ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Bantu b'Imana, Imana ntishobora gutabaye. Ivyo ntishobora atari we witeye umugongo, ntishobora gutera umugongo. Mu ntambara yavuze ngo nzobana namwe, mu bibagora mu bananiza ngo nzogumana namwe. Haleluya. Iragupfumbase, iramfumbase, naba abana bawe irabapfumbase, na wa mugabo na wa mugore umve iragupfumbase, iragupfumbatiye. Haleluya. Haleluya. Irabapfumbase ngo kuko ndi kumwe nawe, ntukihebure kuko ndi Imana yawe, nzogukomeza. Urumva ngo nzogukomeza, ntutinye, ntugire ubwoba, ndi kumwe nawe, ndagushigikiye. Ivyo urimo ndabibona. Haleluya. Irabibona ivyo ikurekeyemwo nuko hari impamvu, kandi ibona ko ishobora kuvyihanganira. Ivyo kwica niyo vyemera, ikihaguruka gukora. Haleluya. Ngo nzogukomeza, nzogutabara, mbere nzokuramira mu kuboko kw'iburyo kukugororoka kwanje. Urumva iravuze ko izokuramiza ukuboko kwayo kw'iburyo. Nukuri turi mu kuboko kwayo, turi mu kuboko kwayo. Haleluya. Abagushavuriye bose bazotetegwa. Wavyumvise? Yasezerano yashe kugaruka. Abagushavuriye, abakurondera, ibiguhiga, ibikugwanya, umve byose bizotetegwa. Bamaramare, abagutonganya bazocika ubusa, baranduke. Ahubwo umuntu wese ariko agwanya umugororotsi yikwegera ingorane. Haleluya. Kuko hari Imana imupfuhira, hari Imana idashobora kwemera. Vyiza wova imbere y'umugororotsi. Abaguhaririza
uzobarondera ubabure, kandi abakugwanya bazocika ubusa bakamangana. Ibikugwanya uzorondera ingene byagenze, uti mbega byagenze gute, mbega bya bindi byaheze gute, utangare. Haleluya. Ntuzona bimenye nukuri. Kingenda babwire, hari aho umuntu aba mu kibazo ntanamenye n'umunsi cahereye. Haleluya. None ubaza ko biba byagenze gute? Niyo Mana ni nyene iri kwiravuga ngo bizokamangana, ubirondera ubibura, uvuga uti mbega yangwara yakize gute, mbega bwa bukene bwagiye gute, mbega zangwara. Umva ukanguke uyoberwe ingene byagenze. Haleluya. Haleluya. Kuko utabona ingene umwana akura, utabona amenga ariko uvyuka ukabona umuntu yahindutse, niko n'ivyawe bizogenda. Haleluya. Kuko niko Imana iri kwiravuga ngo kuko jewe uhoraho Imana yawe nzogufata ukuboko kw'iburyo kubwire nti ntutinye, ndagutabara. Akubasha nukuri. Twizera Imana, twizera Imana, duhungire ku Mana kuko niwe mutabazi dufise. Haleluya. Niwe yoshobora kumva kudukomeza wenyene, niwe wenyene nta wundi. Murabona ko nibihe bimeze nabi, simeze nabi, ariko abahungiye munsi y'amababa yayo. Haleluya. Abahungiye munsi y'amababa y'Imana bazokwama bakomera. Haleluya. Ngo biyubura mu nkomezi nshasha. Uyu munsi ubona kimwe gitembagara kumva wambitswe izindi mbaga, ikindi kivako kumva noneho umva hayi kiri kirahindutse, guma ubamusha. Haleluya. Kuko Imana yawe ariko igupfumbase kandi yagusezeranye kuzokwama wiyubura. Haleluya. Haleluya. Ngo raba nzoguhindura igisekuzo. Urumva Imana iri kurakubwira ngo ngira ndakwambika imbaraga, ngira ndakwambika ubushobozi. Haleluya. Bw'ugukandagira inzoka na skorpiyo. Haleluya. Ivyasa n'umusozi wa uribate, ivyagutera ubwo bigendere hejuru, kuko yaguhinduye igisekuzo cyo gusekura umwasi. Haleluya. Ngo gisekuzo gishasha, ngo gikarishe gifise amenyo, uzohuragura imisozi uyinoze. Urumva iraguhaye imbaraga zo gukangamira ikintu cyose cyari kiguhagaze imbere. Amen. Uve uteranuye akanwa gusa, Satani yumvise uvuga yiruke. Haleluya. Kuko yaguhinduye igisekuzo gikomeye. Rero umuntu w'Imana asaba imbaraga, saba imbaraga, uve mu ntege nke, uve mu ntege nke. Imana iriteguye kuguha imbaraga zo gusenya no gukomvomvora ibyari biguhagaze imbere. Haleluya. Ngo nawe wirate uwera wa Isirayeli, uzokwirata Imana kubyo iri kwiragukorera n'ivyo iri kwiragukoresha. Ngo impazwa n'abakene barondera amazi bakayabura, ururimi rwabo rukagwa umwuma. Umva, uyu munsi warukenye, uyu munsi warubabaye, uyu munsi warusuzuguritse, uyu munsi wasuhuza umutima, ariko Imana ivuze ngo irahagurutse ku bwawe. Haleluya. Irahagurutse kuguhindurira amateka. Amen. Irahagurutse gutembesha inzuzi z'ubugingo muri wewe, irahagurutse kuguha umugisha. Haleluya. Haleluya. Ikumare inzara yo mu mwuka, ikumare n'inzara yo mu mubiri, kuko ibyo byose birakenewe. Imana irashaka ko tugubwa neza, irashaka ko tugubwa neza mu mpande zose, haba mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri, ko dukomera tugahagarara ku maguru twemye. Haleluya. Tudasuhuza umutima. Amen. Iriga amafeza n'izahabu Imana yavuze ko yabiremeye abana bayo, ni vyacu, rero tubifise ku burenganzira. Haleluya. Rero ntidukwiye gusuhuza umutima ngo mu bwaraga nzohatera ibiti. Urumva aho hose babona atakigenda, Imana ngo imanutse gutera kumanura umugisha wayo. Haleluya. Imanuye guteragira ibyiza iwawe, imanuye guteragira ibyiza mu bugingo bwawe, imanuye guteragira ibyiza mu bikorwa ukora. Haleluya. Impande zose Imana ije ku bwawe, ije kukugirira neza. Amen. Aha ku murongo wa 40 ngo kugira ngo barabe bamenye bitegereze batahurire hamwe yuko ukuboko kuhoraho ariko gukoze ibyo. Imana abantu bazomenya ko ibyikoze ari Imana yabyikoreye, itatiye ukuboko umuntu wari wese, ariko ari Imana ubwayo ibikoze. Haleluya. Kubera iki? Kubera uri inkora mutima.
y'Imana ngo kandi ehera ngaha aye ngo wikoze ivyo ngo kandi ko uwera wa Isirayeli ari we yabiremye. Haleluya. Imana irabiremye ku bwawe, iraremye umugisha ku buzima bwawe, iraremye umugisha mu byo wakora, iraremye umugisha mu rugo rwawe, iraremye umugisha mu gihugu cacu, iraremye ibyiza muri iki gihugu kuko ni Imana igikunda kandi cyitwara. Haleluya. Haleluya. Igisabwa ni kimwe bantu b'Imana, twitandukanye. Haleluya. Tuyizere kandi tuyihanga amaso. Imana yo mwijuru ibahezagire. Mvuga ikindeke kigamuremye w'ijuru n'isi ko urukundo ukunda umuntu rurenze ubwenge bwacu. N'umuririmbyi yaravuze ngo urukundo rwawe ngo ntiruserangurika ngo rusumba ukwezi rusumba n'izuba ngo ni kuzimu rugerayo. Urukundo rwawe ntaho rutoshikako, ntaho rutogerako kuko twese uradukunda kandi dufitiye imigabo n'imigambi myiza. Ese ico mu muntu wese uyu munsi agatahura kumukunda, agatahura kugira inyota kukurondera no kugukunda no kugukorera n'umwete we wose no kukwizera kuko wewe udahemuka kandi udahemukira abawe. Mana ndagushimiye kandi ndakuninahaje icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Mwarahezagiwe mugira umunsi mwiza.